dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artresin. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta Lagundi, Plemex! Ito po ang inyong lingkod, Conrado Estrella III, ang kalihim ng Department of Agrarian Reform. Sama-sama natin tuklasin ang mga hakbang na tinatahak ng Department of Agrarian Reform para sa mas maunlad, makatarungan at tunay na repormang agraryo tungo sa layuning sariling lupa para sa bagong bukas na masagana. Uya na an programang hatod kan Department of Agrarian Reform Bicol. Bitbit an lehitimong potoro na makapaghatod nin istoryang kapupurutan nin inspirasyon gikan sa mga lehitimong paraomang benepisyaryo, ginuno, hale sa mangiba-ibang probinsya kan rehiyon. Mag-iribahan kita, maghinanyog asin mag-antabay para sa Kape asin Baretang Agraryo! An programang ini hatod saindo kan Department of Agrarian Reform Bicol asin kan Proyektong SPLIT. Mga tugang, good morning po saindo gabos, live from Tagaytay City. An saindo pong anchorman, welcome po sa programang Kape asin Baretang Agraryo. Ngunyan pong aldaw na ini, mga tugang, nin Friday, hanggan po kitang alas 11 nin pagkaaga. Ang programang ini, sosog po sa sinabi, hatod po saindo kan Department of Agrarian Reform, asin hatod saindo, mga tugang, kan Proyektong SPLIT. Good morning po, mga ka-agraryo. Ini po si Ka-agraryong Henry Maceda. Hali po ako sa Tagaytay City, ang sakuya pong bisita, guest ngunyan na aga, yaon po yan sa studio kang DZGB. Bago po kita mag-introducir kan satuyang bisita, mga tugang, ang satuya pong episode ngunyan na pagkaaga, itatao niyato sa saindo ang impormasyon may kinaaraman po sa trabaho kang Division Agrarian Reform, tabi diyan sa Department of Agrarian Reform Region 5. Ang saiya pong posisyon, ini po na Senior Agrarian Reform Program Officer o SARPO. Kaya masasabutan ta, ano pong trabaho kaiyan, ngunyan tabing pagkaaga. And mga tugang, iyan po na, just to give you an overview, bago po satuyang bisita ngunyan, an Agrarian Reform as Legal Assistance Division, yan po ang nangingenot na division para sa pag-implementar kan mga Agrarian Justice Delivery Program. Yan, ha. Nadangog ko na ini, pero dai ko pa masyado nakuha kan mga nakaaging aldaw. Pero ngunyan, mas lalo pong nasabutan. Ini po ang fundamental na component kan Comprehensive Agrarian Reform Program o CARP sa satuyang nasyon. Tangani po na masiguro kaini an balanse asin napapanahon na resolusyon may kinaaraman po sa mga agrarian disputes asin provision kan mga legal assistance kan Agrarian Reform Beneficiaries o ARBs na pirmi niyatong nafe-feature po sa satuya na programa. Asin pang programang ini, igwa palang ki duwang ano yan, duwang component. Siguro baka tadtad mas ma-expound ini ni attorney ang satuyang bisita. Primero, ito po na may kinaaraman po sa adjudication agrarian reform cases, asin po ang delivery kan agrarian legal assistance. Yan. Kaya pong mga ARBs dyan, magdangog po kamo ki maray. Siring man ang mekanismo pong ini, iyo po mga tugang ang nagpapakosog, nag-uphold kan diretso kan mga agrarian reform beneficiaries para po mapakosog ang implementasyon kan satuyang agrarian reform policies, no? Kaya po ngunyan na aga, mga tugang, ang satuya tabing bisita, ipamidbid ko po saindo, graduado po siya kan saiyang kolehiyo sa kursong AB, Political Science, diyan po sa Bicol University. Asin po natapos po ang saiyang pag-eskwela sa abokasiya, I mean, sa pagiging law student niya diyan po sa University of Santo Tomas. Nagpoon pa kan saiyang karera sa Department of Agrarian Reform bilang Agrarian Reform Program Officer 2, asin po naging legal coordinator kan proyektong Support to Parcelization of Lands for Individual Titling o SPLIT, ha? Asin po sa DAR Provincial Office kan Albay. Yan po sa Provincial Office kan Albay. Sa ngunyan, siya po, mga tugang, ang presenteng Senior Agrarian Reform Program Officer kan Legal Division kan DAR Region 5, asin ang legal support staff sa irarom kan Project SPLIT RPMO. Mga kaagraryo, bisita po niyato diyan sa studio kan DZGB. Ang satuya pong makakaiba, warang iba kundi si Kaagraryong Attorney Riagrande. Attorney, maray na aga po. Welcome po sa programang Kape asin Baretang Agraryo. Kumusta po kamo? Maray na aga man po, Ka-agraryong Henry, Sir Henry. Tapos, maray na aga man po sa gabos na nagdadangog po satuya. Lalo na po sa satuyang mga paraoma, tapos benepisyaryo kang satuyang programa. Gusto ko man pong bation na maray na aga ang satuyang mga katrabaho sa Department of Agrarian Reform, na aram ko po, nagdadangog po satuya ngunyan, Sir Henry. Yan. Salamaton po, Attorney Ria. Ano pong dapat sa imo? Attorney Ria? Opo, Attorney Ria yes lang po, okay na? Sir Henry. Ka-agraryo. Okay, salamat pong maray. Henry. Okay, kadakul na po kaya kami, Attorney Ria, na napasadahan na iba-ibang sektor kan Department of Agrarian Reform o kaya DAR, arog po kan mga Land Tenure Improvement Division, Program Beneficiaries Development Division, Support to Operation Division, asin po ngunyan, muya ta man po na mas maparambong an satuyang kaaraman sa saindo pong dibisyon, an Agrarian Legal Assistance Division, na pwede, sir, na iyo po ang na mahiras po nindo ngunyan na pagkaaga kung ano po ang mga trabaho asin obheto kan saindong division. Kasubago, medyo may napasadahan na po, attorney, igwa na po akong napasadahan sa introduction, baka po mas lalo pong ma-expound nindo diri po sa primero pong kahapotan. Go ahead po, Attorney Ria. Okay po. Ang Legal Division po, nasa irarom po iyan kang Agrarian Justice Delivery Program kang programa kang Department of Agrarian Reform. Ang pinakaobheto po kan samuyang opisina sa Legal Division, iyo po ang magtao po ning serbisyong legal sa satuyang mga paraoma, sa satuyang mga benepisyaryo, pati na din po duman sa satuyang mga tagsadiri ki daga o tiga-apod pong mga landowners, pati po, sa mga line agencies. Saro po, ang mga nagkapirang trabaho po kang samuyang opisina, iyo po ang magtao ki legal advice sa, duman po sa mga tawong ito. Nagkakaigwa man po kaming mediation. Kung igwa po bagang mga dai pagkakaunawaan, sa pagitan kang satuyang mga tagsadiri kan daga, buda an satuyang mga paraoma o benepisyaryo, pwede man po na magpa-schedule kita sa satuyang opisina para matawan po ning solusyon. Magkaigwa po sindang settlement na tiga-apod, tanganing dai na po mag-abot sa kaso. Igwa man po kitang mga tiga-apod na nag-i-issue man po ang samuyang opisina ki mga land transfer clearances. Kung halimbawa po, gusto ta po baga na mag-transfer kang sarong private agricultural land, kaipuhan po mag-agi muna sa DAR iyan. Excuse me. Kasi ito po, sir, na Ka-agraryo Henry, na DAR clearance na ito, aagadon po ito sa tuya kang ROD. Dai po lilipaton kang ROD ang daga. Kung in kaso po, wara po na, dai po nag-agi sa DAR, dai po na-issuehan ki DAR clearance. Kung in kaso man po na, halimbawa, ang ililipat man po, So, awarded land mismo kang DAR, kaipuhan man po giraray na mag-agi man po giraray sa opisina. Ito pong clearance na i-issue, may kaipuhan man po giraray ito kang ROD. Kung mga halimbawa po, nag-arapot na po baga sa kaso, halimbawa, nag-abot na po sa kaso, na kaipuhan na po talaga magkaso, ang legal office po kang DAR, nagrerepresentar kan satuyang mga paraoma, buda mga benepisyaryo, duman po, sir, sa Ka-agraryo Henry sa DARAB. Ang DARAB po, iyo po ang korte kang DAR, Department of Agrarian Reform Adjudication Board. Oo. Tapos po, Ka-agraryo Sir Henry, kung in kaso man po na ang satuyang benepisyaryo may mga kaso sa regular courts, igwa po ang DAR na mga abogado. Iyo po ang marepresentar kan satuyang mga agrarian reform beneficiaries, tapos mga paraoma sa regular courts. So, maski ano pong kaso, pwede pong tabangan kang DAR, manungod po sa daga. Igwa man po kita, Sir Henry, na halimbawa, ito po baga na gusto ta nang liwaton ang gamit kang satuyang daga. Halimbawa po, agrikultural, gusto ta na siya gibohon na commercial, o residential, Sir Henry. Bago po ta iyan liwaton ang gamit kaiyan, kaipuhan po na mag-agi muna sa DAR. Kaipuhan po na may clearance po muna samuya. May mga requirements po, magpakita ka, ready man po ang requirements kaiyan sa opisina mi. Tiga-assess mi po iyan. So, in general, arog po kaiyan, Sir Henry, ang ano man, bulk kang trabaho mi. Ayun, okay. Tama ba ito? Di parang, di ba, it's an adjudication, parang garo simpleng, pero bako man gari korte gari, parang simple court para ma-resolve ang posibleng problema tabi kan mga kaagraryo ta? Tama po, Kaagraryong Ria? Ano po ito, Sir Henry? Opo, sabi ko, gari ang trabaho nindo, garo simpleng, gari korte ang klase. Pero garo man sa, ano, para ma-resolve ang mga concerns kan satuyang mga kaagraryo. Duwa po kaya, Sir Henry, ang klase kang kaso naglalaog samuya sa DAR. Igwa pong tigaapod na agrarian law implementation cases, ang nagre-resolve po kaiyan, so regional director po. Pagka ang mga kaso po is agrarian dispute na tigaapod po, Sir Henry, ifo-file ta po yan duman po, Sir Henry, sa DARAB. Igwa po man po kita duman na adjudicator na tigaapod. Ang mga duwa po kaya yan na, ano, depende po sa kaso. Kaya kung sain man ano yan, tigre-resolve po yan kang DAR. Apo, okay. Kaagraryong Attorney Ria, pwede po na maihiras nindo ang saindong akomplishmento para sa taon 2025 sa tuyang mga listeners and viewers ngunyan? Go ahead po. Sige po, Sir Henry. Ano po, Kaagraryong Henry. Sa resolution po of agrarian law implementation case po, as of October 2025 po ini, Sir Henry. Iyo po, Kaagraryo, Sir Henry. Nasa 115% na po kami as of October 2025. Sa cancellation cases naman po, nasa 96% na po kami. Sa referral cases po, nasa 125% naman po. Judicial cases po, 60% po. Tapos, sa quasi-judicial cases po, nasa 112%. Sa land transfer clearance po, nasa 136%. Duman man po sa split po, baga, igwa man po kasing separate na kaso duman sa split project may. Ang split alley cases po, may target po kaming nasa around 3,344. And as of October po, igwa na po kaming na-accomplish na 1,871. Dire-diretso man po ang pag-resolve mi sa mga kasong under split. Sa katunayan po, Sir Henry, nagkakaigwa po kami ngunyan ki fast tracking activity, nagpuon kang Martes hanggang ngunyan na Biyernes. Nyaon po sinda ngunyan sa Camalig. Puga-puga po ang saindang pag-resolve kang mga kaso. I see. Opo. Na-mention mo po, attorney, so proyektong split, ano, pwede ba na maaraman ko ano mang nakapalaman digdi sa kasong ini sa lindong po kan project split? Kaagraryong Ria? Kung magigiromdoman ta po na ang project split po, bago po magkakaigwa ning kaso, igwa po ning field validation. Ano po, ini pong field validation na ni, ilingon ta kung ang yaon po sa titulo, sa mga collective CLOA, yaon pa po talaga iyan sa ground. So, bale po, iilingon ta kung nagmamatch pa, so naon, so tawo na yaon sa CLOA, buda yaon pa siya sa daga. Opo. Kung in kaso man po na halimbawa, yaon na, maski yaon ang pangaran niya duman sa collective CLOA, tapos pag duman, pag-validate, wara na po siya duman. Okay po, iyan po ang mga instances na kaipuhan tang filean ki kaso. May mga pagkakataon po na nag-aabandon na po so beneficiaryo ta. Halimbawa, nagpasiring na po sa Manila, nag-change na po ning residence, dai naman po ninda maasikaso sa daga, iyan po, pwede ta po filean sinda ki disqualification case dahil po nag-abandon na po sinda. Tapos po, pag halimbawa, pag finailan ta na po sinda, syempre po, mababakante na so daga, makaag po kita ki panibagong benepisyaryo po duman sa daga para po, dai man po masasayang so daga. Diretso man po ang pagpakinabang ta duman sa daga. Ta syempre po, baga, kaagraryong Sir Henry, importante po baga ang food security ta digdi, lalo na po baga na pirmi kitang tiga-agihan ki bagyo. Ano po? Yeah, yeah. Igwa man po palan, Sir Henry, na mga instances na so beneficiaryo mismo ang nagsasabi na dai na ninda kayang asikasuhon so daga. Pag-arog po kayo na instance, opo. Halimbawa po kaya, nag-arabroad na ngaya, nagrahay-rahay na ngaya so buhay. Iarog ka iya. Oo. Yaraon na ngaya sa ibang lugar. Or nasala ngaya. Yan. Minsan po, ano, sinda mismo po nagigibo ki waiver. Nagagibo po sinda na tigwi-waive na ninda ang karapatan ninda duman sa daga. Tigabalik po ninda sa gobyerno. Tapos, so gobyerno po, mapili po ki panibagong beneficiaryo duman. Gabos po ining inisyatibo kang programa ta under Project Split para dai po masayang ang daga na tigtatao sa satuyang mga paraoma. Tapos, iyo ngani po itong sabi ko kanina, magkaigwa ning individual na titulo ang kada saro. Tapos, mas strengthen po ang food security na pigsasabi ta, na kaipuhanon ta po talaga. Apo, Iyo po, apo. arog po kayo, Sir Henry. Generally, sa Region 5, ang mga kaso under Project Split. Iyon. Opo, okay. Attorney, Kaagraryong Rhea, pwede po nindo kami maistoryahan kan mga kadifisilan na nakakahampang kan saindong dibisyon sa padagos po na implementasyon kan mga programa? Asin ano po an mga estratehiyang pigigibo tanganing danay po ining malagpasan po kan saindong opisina, Kaagraryong Rhea, Attorney? Opo. May mga pagkakataon po baga, Kaagraryo, Sir Henry, na ang mga kaso po baga unpredictable, dai ta maaraman kung nuarin siya madakulon, nuarin siya madiit. Ngunyan po, may mga pagkakataon po na dakulon po ang naglalaog na kaso. Kaso po, ang mga, siyempre po, ang staff o ang empleyado, same ang number. So, medyo nadidipisilan kita kaiyan. Ang kigigibo mi po kayon, siyempre, tiga-orasan mi po, tiga-inguwan po pong ma-resolve ito hanggang makakaya. O kung dai man po, igwa po itong na-mensionar ko po kasubago na fast tracking activity na tigigibo po ka legal. Ano po, sabi ko po ba na ngunyan, yaon ngani sinda duman, ang fast tracking activity po, ito pong na-isolate po ang legal division na iyo lang po, ang tigigibo lang po ninda is to resolve. Dai na po sinda, pag nasa office setting po baga kita, Ka-Agraryo Henry, igwa po baga na phone calls, may kliyente sa baba, may meeting. Pag fast tracking activity po, naka-focus lang po talaga kita sa pag-resolve kang kaso. So far po, Sir Henry, itong pag fast tracking activity po, very, ano po siya, effective po siya sa pag-resolve kang mga kaso. Ma-attain sa target po. Yeah, opo. Attorney, Kaagraryong Rhea, sa presente po, ano po ang saindong mga ginigibong mga lakdang para sa padagos na paghatod nin agrarian justice digdi po sa Rehiyon Bicol? Kaagraryong Rhea, Attorney. Siyempre po, Kaagraryong Henry, para po maparahay ang pagserbisyo mi, kaipuhan mi pong, nagkakaigwa po kaming training sa samuyang mga legal officers. Pati po sa enhancement training man po sa samuyang mga abogado. Para po updated po kami kung mga panibagong development po manungod sa programa, tapos po kung ano man po ang panibagong update sa mga kaso, halimbawa po, or kung panibagong tigkakahampang ngunyan kan satuyang mga benepisyaryo. Nagkakaigwa man po palan kami, Ka-Agraryo Sir Henry, na mga legal clinics po baga. Opo. Okay. Kang last September 13, 2025 po, ini po, birthday po ini kang satuyang mahal na presidente, si Bongbong Marcos po. Opo. Tapos nagkaigwa po kita ning handog ng Pangulo. Ini po, nagkaigwa po ning legal clinic sa iba-ibang probinsya kang Bicol Region. Tapos po, ini po, ang programang ini, na imbis po baga na birthday po baga kan satuyang presidente, siya ang reregaluhan ta. Dahil po digdi sa handog ng Pangulo, siya po ang nagregalo satuya. Bali po, nag-deploy po kita ning mga legal clinic sa iba-ibang provinces. Kita, para po reachable ang legal services kang DAR. I see. Opo. Thank you, Attorney Rhea, for the answer. Ano, so, gusto ko lang pong maraman sa mga personal po na note nindo, pwede mo po na maihiras ang trayumpo, asin ang kadifisilan, na, o simpleng trayumpo, asin mga struggles na nakahampang mo po sa ladong agrarian justice delivery, Kaagraryong Rhea? Opo, Sir Henry. Sa trayumpo po, sakuya po, very simple lang po, Kaagraryo Sir Henry. May mga kliyente po kaya kita na nagduduman sa opisina na hali pa sa hararayong lugar. Harog po kang, halimbawa, hali pa po sa Cam Norte, hali pa pong Sorsogon, harog po kaiyan. Minsan po, syempre, maduman sinda sa opisina. Syempre po, baga, medyo technical po baga ang pagpa-explain po, da ang mga terms kang sa legal. Ano po, kung paano ko po siya mapasabot sa inda, buda naaaraman po ninda kung ano po ang mga susunod ninda na steps na gigibohon manungod po sa problemang legal ninda. Para po sakuya, pagmati ko po, trayumpo na po ako duman. Kasi maaaraman mo po, minagaan po baga ang pandok ninda, minagaan na parang, "Ay, iyo palan ngaya, arog palan ngaya ka to." Tapos at least may idea na po sinda kung ano po talaga so tig-agihan ninda, ano po so problema, buda kung ano po ang pwedeng solusyon duman. So, arog po lang kato, Sir Henry, para sakuya. Para sako. Pagmati ko kato, nagtrayumpo na ako. Sa kadipisilan man po, Sir Henry, dai naman po baga maiiwasan na igwa po baga kitang mga kliyente. Siyempre, kaso po baga iyan na ang iba na napapawot na, nawawaran ng pasensya. Tapos, ano yan, minsan nadadagit na din. Siyempre po, Yan. Opo, arog kaiyan. Pag arog po kaiyan, Sir Henry, ka-agraryo, Sir Henry, Opo. tigadangog ta man lang po sinda, arog kaiyan. Tapos, tigkakaag ta ang sadiri ta sa posisyon ninda. Maski po, ito, mga mild man lang po ito, maski po papaano po, nakakayanan man po ang mga kadipisilan ta. Pag arog kaiyan. Yeah. Mari nga, ika, Kaagraryong Rhea, gari, halabaon pasensya mo po, ano? Gari mabuot ka po, ano eh, sa hiling ko, personal. Iyo po. Salamat po. Okay. Pero gusto ko lang po tawang, bago po sa last question ko, attorney, sa number 7 kong question sa imo, gusto ko lang pong balikan sa nagkapira, ano, ano po ang gari requirement baga, yung pagpa-file ki reklamo ngayon? Halimbawa, may mga requirements po na dapat i-prepare yung mga ARBs or beneficiaries po pag may concerns po sa saindong division, Kaagraryong Rhea? Opo. Siyempre po, sir, pag maarog kan, maduman po baga muna kita sa opisina. Depende man po, sir, ka-agraryo, Sir Henry, kung anong klaseng, ano yan, problema. Kung halimbawa po, tenancy, halimbawa, kan, pipalayas na ngayon, sir, attorney, ay, ka-agraryo, Sir Henry, so satuyang paraoma, pipalayas na po, baga, pipahali na siya. Siyempre po, maduman po yan sa opisina, papaapodan mi po. So, papaapodan ta po kaiyan, Sir Henry. So, may tagsadiri. Ano po? Tapos, oo, papaapodan ta po ito. Arog man lang po kaiyan, mapadara po kaming notice. Arog kaiyan. Tapos kung tiga-alegar man po niya na siya talaga tenante, siyempre po, bilang hagadon ming ebidensya ngaya o dokumento. So, mapatunay na talagang nagtatao siya ki kahirasan duman sa may tagsadiri. Arog kaiyan. Iyan. Yes, oo, yes, kasi minsan po, baga, dai man palan, bako man palan ngaya tenancy ang problema niya. Ito palan ngaya, iba man palan ngayang arkila ang ano ninda, ang napagkasundoan ninda, bako man palan po arog kaito. Halimbawa po, ipapagamit man sana po pala na libre, bako man palan tenant talaga sinda. Ayan po. Kung ano po, sir, ano, Ka-agraryo Henry, kung tenancy po, pruweba lang po. Apo. Kaipuhan makipruweba na talaga nagtatao siya ki kahirasan niya sa, ano, or leasehold kontra kung igwa sinda. Arog kaiyan. Iyan. Iya. Okay. Ang desisyon po kang saindong division, Kaagraryong Rhea, attorney, pwede siyang i-appeal? Saan po siya pwedeng i-appeal? Pwede ba siyang i-appeal sa court, diyan, sa RTC o kung saan man siya? Kung Saan po siya pwedeng i-appeal kang medyo bako ngaya? Siyempre, may mga desisyon baga na kaso dai napapaboran, may kwan siya, gusto niyang ikwa sa ibang proper forum. Saan po siya dapat magduman, halimbawa? Kung ini pong halimbawa po baga na, so, agrarian law implementation case na tigdesisyonan po baga kang regional director, pwede po ini i-appeal, Ka-agraryong Henry, sa DAR secretary po. Ayun, sa Manila mismo, sa secretary. Opo, ma-apply po, ay, ma-file po sinda samuya ki notice of appeal sa regional office po. Tapos kami na lang po ma-transmit duman sa Notice of appeal. Opo, duman po, Sir Henry, sa, ano yan, sa secretary. Tapos duman na po, mahalat na lang po kita duman kung ano ang magiging desisyon. In kaso man, Pero, so from there po, attorney, from there, pwede siyang i-elevate sa, ngaya, sa Court of Appeals, Supreme Court, o sa ibang korte tabi? Opo, Sir Henry. Opo, opo. Pwede? Opo, opo. Pwede po. After po duman sa secretary, pwede man po sa, ano ini, sa OP, Office of the President. Tapos po, pasiring na po kita sa Court of Appeals. Tapos, pasiring na po sa Supreme Court. May mga kaso man pong agrarian cases na nakakaantos po sa Supreme Court. Yeah, opo. Bata baga po, pag daga baga ang pag-iristoryahan po. Hala ba, o nahururo niya? May Iyo, minsan po baga, Ka-agraryo Sir Henry, minsan magkakaparamilya pa. Ito ang medyo duro-dipisil. Yeah, yeah. Okay, okay. Attorney Rhea, Ka-agraryong Rhea, sa ngunyan po, ano po ang mga lalaoman kan satuyang mga agrarian reform beneficiaries sa saindong dibisyon? Asin ano po ang saindong maitataong mensahe para po sa gabos na naggalaong po na mas matawan nin asistensya sa lado po nin legal? Attorney, Ka-agraryong Rhea. Opo. Ka-agraryong Sir Henry, ang opisina po kang Legal Division sa DAR, pirmi pong bukas. Monday to Fridays, 8 to 5 PM. Tapos, ang kagayunan po kang Legal Division po kang DAR, bako lang po siya niya sa sarong opisina, Ka-agraryo Sir Henry. Igwa po siya sa regional office. Igwa po kitang mga legal division sa mga provincial offices. And pati po, Sir Henry, Ka-Agraryo Sir Henry, sa mga municipal offices po, may mga naka-deploy po kita na mga legal officers po, Ka-Agraryo Sir Henry. So, dai ta na po kaipuhan na magpasentro ka pa. Very accessible po ang samuyang legal services po, Sir Henry. Dai na, halimbawa po, Ka-Agraryo Sir Henry, taga duman ka po sa Baras, Catanduanes. Dai ka na po kaipuhan magpasentro, birak. Ta, igwa po kitang legal officer na naka-detail po duman, Sir Henry, sa Baras. Kung pasiring ka man po digdi sa, taga digdi ka po sa Bacacay, Albay, igwa man pong opisina ang DAR sa Bacacay, Albay. Tapos po, igwa man po dyan na legal officer na naka-assign. Kaipuhan lang pong gibohon ta, maduman po kita sa opisina, mapaisip po kita na may problema kita. Tapos po, aputon ta po kung ano schedule po kang legal officer duman. Pag aldaw na po kang schedule niya, pwede kita po magpasiring duman. So, very accessible po, Ka-Agraryong Sir Henry, ang satuyang legal services sa satuyang mga paraoma, buda mga benepisyaryo. Opo. O, last na lang, attorney, at halipot na ang oras ta. Last na lang. Kay, so, mga ma-file ki reklamo, pwede ng abogado? Pwede po magdara sindang abogado, whatever, legal counsel? Ay, pwede po, pwede po. Pwede po, Ka-Agraryong Sir Henry. Kung may abogado po sinda, wala man pong problema iyan. Okay lang po ito samuya. In kaso man lang po ito, minalaog man lang po kami kung halimbawa, dai ninda kayang providean ang sadiri na ki abogado, igwa po kaming libreng abogado na pwedeng magtindog para sa inda. Iyan. Ika po, pwede ka man magtindog na abogado, ano, attorney? Iyo po, permi po. Pwede po, Ka-Agraryo Sir Henry. Okay. Thank you, attorney. Attorney Maria Ria Grande, ang satuya pong Senior Agrarian Reform Program Officer o SARPO sa DAR Region 5. Ano po ang sa imong mensahe sa mga viewers and listeners ta po ngunyan na aga sa Kape asin Baretang Agraryo? Go ahead po. Apo. Inot po sa gabos, gusto ko po magpasalamat sa satuyang presidente, si President Bongbong Marcos po, sa patuloy po na pagsuporta po kan programa kan satuyang opisina. Dai pong sawa ang saiyang suporta. Gusto ko din po magpasalamat sa satuyang secretary, si Secretary Estrella po, na pareho po kan satuyang presidente, dai po napapagal na magtaong suporta satuya. In fact po, Ka-Agraryo Sir Henry, madigdi po ang satuyang secretary next month sa December po, kasi magkakaigwa po kita ning title distribution po. So, si secretary po mismo ang matao, ma-distribute kan daga. And di ko din po sure kung baka po mag-abot po ang satuyang presidente sa December po. Gusto ko man din po magpasalamat sa satuyang regional director, si Regional Director Reuben Theodore Sindac, na pirmi man po na nasa likod lang kang legal division, nag-aapot po samuya, nagtatagad duman po samuya, nag-aapot po kung ano po ang kaipuhan mi para mamaparahay ang samuyang serbisyo. Buda gusto ko man po, Sir Henry, pasalamatan ang samuyang chief, Chief Ryan Imperio po, Ka-Agraryo Sir Henry, na dapat po, sana siya ang nyaon digdi. Kaso, nyaon po baga kami ngunyan, may fast tracking activity po ngunyan, so legal division, siya po ang nagsusupervise duman. So, medyo tapos, medyo camera shy po itong chief mi. Kaya, ako so pinadala digdi. Salamat po. Gusto mi pong, sa gabos po na nagsusuporta, salamat po sa nagsusuporta po sa programa kang DAR, salamat po sa indong maray, Sulong Agraryo. Sulong Agraryo, magsasakang Pilipino. Sulong Agraryo, para sa bagong Pilipino. Tuluyang nakamtan nyo na ang inyong mga panalangin. Lupang sinasaka, pag-aari ninyong ituring. Sulong Agraryo, tagumpay ng bawat Pilipino. Biyaya sa bagong Pilipino. Mga tugang, salamat po kasi nung pag-antabay sa pangaran po ni Attorney Maria Ria Grande. Pirmi itong, kwan, sige, attorney, pirmi siyang grand. Di na pwedeng pirmi siya grand ang dating niya eh. Thank you, attorney. Sana po yaon ako dyan, ha, para nagkahilingan kitang personal. Ay, maybe next time po maghilingan kitang duwa, giraray. Salamat po. Salamat po, attorney, and mabuhay po kamo. Salamat po, mga kaagraryo. Ini po ang Kape, Baretang Agraryo. Ang saindo pong anchorman, live from Tagaytay City. Ta ilan tayo po kami ngunyan ki Top Level Management Conference na pinag-atenderan sa Kapisanan ng mga Broadcasters ng Pilipinas. Ini po ang lalaking hindi inuumaga, si Henry M, nagsasabing, "Sulong Agraryo." Saindong nadangog an naging katiriponan kan mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na ginuno gikan sa dedikasyon na makapaghatod nin lehitimong serbisyo publiko. Ini an Kape asin Baretang Agraryo! An programang ini inihatod saindo kan Department of Agrarian Reform Bicol asin kan Proyektong Split. Patuloy po tayong magkaisa para sa kapakanan ng ating mga magsasaka. Hanggang sa susunod, muli natin tuklasin ang mga hakbang para sa maunlad, makatarungan at tunay na repormang agraryo tungo sa layuning sariling lupa para sa bagong bukas na masagana. Magtiwala po tayo sa ating mahal na Panginoon. Salamat po sa inyong pagsuporta. Ubo ng anak?